Miya thangnai salo haino hai Tipra Motha Bubagrani luajimung bai khe Santir Bazar sub division ni Onuram kamio 65 family kwrwi nukhungrokno chamungrok bagwi laikha Tipra Mothani takhuksong. O samung kahamno twi dulwi talangkha takhuk Kangan Murasing, Sumitra Murasing, Nripen Reang, Horish Reang tei takhuk Ranjit Reang. Borok o kamio thangwi chamung bagwi laithani o borok twi nungma jaga bo nugwi phaikha, borok borokni twi nungwi tong. Twi nungmani nukha borok belai khe hachuk beseni khogwi nunglaimani. Aphuru o thaisa thaini kok salaithani o borok saka, 25 bosor Bamfront sorkar chalangmani yagulo phano chwng twi kaham ma nungya kho. Obo hai kheno jot sorkar, IPFT, BJP sorkar phaimani bisingni, bisingni wngwi tongkha, tabuk phano se chwng twi kaham ma nungya kho. Hai hwnwi borok kisil laijak, phaidi chwng borokni khuktwi kokrok khna laiano, norok nai tongdi. Nayok se pura. Tobo lockdown wngya noni bai ko paimaya ang tongha. Machaya manungya hiye, bung kha saya rijam se do. Ake ar no bore songke nya ki buke free mai jao. Khe khoha bai ma twi khuo na koi. Sorkar rok ma rok he no no mairung rok mai kha rok rang kho puisa rok deri phai ya. Ya ya kho. Hira akhon. Tin cha ki twi rinai rinai ma mu tong. Jang gas ni rang mai ni khe phai mano. Pe para bro je mai moi rang kho puisa tongnai rok le sasi no na. ST bo ya ko mairung ta bo sain cha kho ne ubo to sakhi. Do. Ke kau kar se. Chwng khe Maharaja, chini Reang pho Maharaja tongdi keha ne. Tongo, tongo. Tabo sudu Reang ya, Tripura manani Maharaja. Pradyut Kishore Manik Prabhat Debbarma, bo chini Tripura ha ni bagra. Abo bini dol. Wngya chwng khe kuno vote sign pho phaimya. Nono ro vote ridi pho ya kuno rajnitik party ya chwng do. Party pho klai ya. Khe nini panda mairung no snam nai soye tongmi. Nwng kwrwi kintu Hemanta Jamatia ni o mairung khaiha bo khwi dinai. Hwnkhe nwng chole maidroi. Nini nukhung khungo sum sa palo ma nwng chole maidroi khe nwng khatung chole tongmano. Nini ya o chwng chini Tipra Motha ni Santir Bazar group ni twiwi bo rang rija ba nono yaphai ya rija. Siha. Hambai kaham khe tongdi. Kaham le mono khe borok no song di na khe. Okay. Nong roni twi de nung? Roni de. Nong bo para bung ma? Onoram para. Onoram para. Noi ro koi bosor wngkha no ro tongmo? Chwng phaimo 10 bosor ni upor wngkha. 10 bosor ni upor wngkha. Family, koi family rok tong? Abole ni chipaya. Mane koi poribar kahi? Poribar. Oh, 77. 77 poribar ne? 80 kao. Mane 80 rok kanai? Kanai. Eke norokni ro twi rokni bebosta kwrwi de nuama twi? Ake wngkuk khemo phaiya khe ba. Borok machine tei mo abo bo phaiya. Phaiya. Iron di ai tairon di twi chap khe phaio. Bo sorkar phuru kai khna machine? Bo sorkar o le kaiya kho kai le. Kaini kaiya kho ne? Eke 78 family ni poribar ni borok pura oro kaisa ono twi nung phaio. Hingke norok dabi rok khaiya de oroni bagwi? Khai pho khe manya kho khe ba. Ta borok le khenai hinwi sao na khe. Sorkar waisa bono nai phaiya ne? Swkang bo sipen pho khe kheo na khe. Abo khe pho mo khe twi chaya bai. kaimo leader malaiya bai wngkhe ba khebo khekya wngkha. Hwnkhe aboni pore borok aswk 10 bosor kaha norokno twmani bagwi naiya, norok sapho hinya de MLA montri rokno? Sapho wnglaiya khe bwrang kokoi tok borok bo khenai khenai hinya khipo hinyamo khenai khe bingla ba miya khipo jong yok bara ba pa jaga machine wng pai ha. Jaga no, jaga tingki wng pai ha. Hwnkhe oro chini para ba tak bo paimo pho balik ha, wngkok khenai, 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 khenai. Acha. Je abo bini phai khe khenai hinya. Thik ase. Naikadi, omo khe Bogapha Onuram Para. Oro prai 80 hai family tongo. O 80 family ni bisingwi kaisa phano twi ni bebosta kwrwi o jaga o. Government isuk bo borok oro phaimani 10 bosor kakha. O 10 bosoro borok oro twi ni hinwi kunu obo kwrwi. Government agini government bo naiya kho, taboni government bo naiya kho. Borok o twi no se 80 family ni borok, kom se kom borok 300-400 borok wngnai. Ar borok o twi no se nungo, twi torphro khe twi ma nungya. Omono chwng tini Tipra Mothani wngwi Maharajni kobongmung bai, Maharajni saklaimung bai phaimani bai chwng obono nugwi thangkha. Chwng omono bwskango bahai khe twlang manai. Chwng Tipra Mothani wngwi nai nainai. Jotono naiphai di. O dibba hori khotma de nongba. Pas de. Choi risti. Choi, choi, choi. Nwng tini oro phaimani, mane twma boma haini bagwi ma phaikha? Bo khe chwng khe corona virus ni bo o joto yokbu yokthai bo wngcha maya. Khe nuksing no ma bai khuk yong lai pai tongmo, o ma chaya manwi obo obijok khe gram no onchol chwng khano, kwbangma jaga bo thang bo thang maya, him bo him maya. Khe bazar nogor thang bo maya, muithung thaithung phano maya. Saman taman phano ma huya khe wnglai pai tong. Khe bo bairong boknai khe raja sala se bok phaio. Khe joto chwng jonogon, chwng jati bongso, mansa rok, bini bwsa rok chwng Tripura rajyo ni bung bagra no ha bagra se bo, abong bo chwng bung bok phaima mairok joi seba khe saman dia muithung thaithung phano chwng saijo mai ha bini thingyo. Nong para ni bung khe tma? Bo khe Unoram para. Unoram para tma jaga? Lagangsom Gausaba. Lagangsom. Hingke nung tini bo mairok mai mai bai raja no tma sani muchung? Chwng khe bungno kaham no jani ha. Kaham bo no bungno khakchang no ma tong ha chwng. Bung chwngno joto no saijo khe di, khna bungno pho chwng pho Ishwar ni ashirbad bai bungno pho saijo ma khe nai. Mai rak khe balu khe lek chal ma se. Chal ma tok nai se. Nwng tini iro phaimani bahai bahai ni podokhep nawi ni phai? Chwng le bo raja no Pradyut Kishore no nangkhuk ni hinwi phai se. Bo chini tribal rok ma tei ama nungya wng tongmani. Abono nugwi kha riyogwi chwng bahai khe bo mairok rwthane chwng mui kuthung kisa dermono. Bui bahan bai bwtwi bai cha thana chwng borokno bwtwi bai de cha rwmano hinwi mai, abo kisa mui kuthung rok rwkhurumani hinwi phaimani se. Hwnkhe norok iro tini tamo tamo rwkha? Chwng de phanthok, alu, hinkhe maira. Oh. Saban. Mairong to Pradyut Kishore si rwo, hinkhe chwng khe mui kuthung rwkha ta. Oh. Eko norok tini o je samung kaham tangmani o NGO no bahai norok bahai khe hamjak, busuk jora hamjak? Chwng le kha bai khuk bai no hamjago.